Hola, ¿qué tal amigos? Buenos días, tardes, donde quiera que se encuentren. Les doy la bienvenida una vez más a mi canal, el blog de Gris Grey. Espero que estén teniendo un maravilloso día. Les quiero platicar que en el día de hoy, aquí en Londres, en el Reino Unido, hay una celebración que se llama The Bonfire, o en español la podemos traducir como la noche de los fuegos artificiales, le podemos decir la noche de la hoguera. Y pues bueno, básicamente esta celebración la hacen en el Reino Unido. ¿Por qué razón? Porque conmemoran el fallido atentado del año de 1605 que quisieron derribar o quisieron explotar lo que es la sede del Parlamento en Westminster. Y pues hoy 5 de noviembre se hace esa celebración. En todos lados se ven los fireworks, se ven fuegos artificiales en todas las casas, en los parques, hay eventos y más si caen en viernes. Hoy se hace la celebración y sábado y domingo también hay eventos en parques, venden los boletos. Y bueno, pues les platico, nosotros compramos unos boletos para ir a un evento que pues más adelante se los voy a mostrar. Y pues no se vayan, no se despeguen y continuamos con más. Ay, ya nos vamos de paseíto, amigos. Voy bien tapada porque a donde vamos va a ser mucho frío. Amigos, andamos en el borough o la delegación que se llama Kensington and Chelsea. Este es el puente donde en la película del diario de Bridget Jones, en la tercera película, Mark Darcy la carga porque está teniendo los dolores de parto y quieren llegar al hospital. Y en este puente él la carga. Bueno, si ya vieron la película y si no la vieron, bueno, pues vayan a verla. Bueno, pues ya como les platiqué, vamos a cruzar el puente. Al final no lo pudimos cruzar con el carro porque está cerrado, pero en este momento lo vamos a cruzar. Miren, lo tengo a mis espaldas. Miren qué maravilla. Está iluminado, se ve padrísimo en la noche. Y bueno, pues este es el puente de la escena que les comento de la película. Tenemos que cruzar este puente para ir a donde les digo que por eso me abrigué tanto. Es un evento que quiero enseñarles que va a estar muy padre. Este es el río Támesis, visto desde Albert Bridge. Probablemente no sabías que en esta ciudad tan grande había muchos lugares escondidos. Por ejemplo, venimos uno de los parques más grandes de Londres y probablemente el más visitado de ellos. Está en el top 10. Venimos a un evento de lo que les había comentado anteriormente
de lo de Bonfire, la celebración de Bonfire. Compramos los boletos para este día. Y bueno, pues les voy a mostrar básicamente cómo es esta celebración. Vamos a ver si hay algún mercadito. La verdad es que no tengo idea si vaya a haber algún mercadito, pero bueno, no se lo pierdan. Nos venimos bien tapados porque en estos lugares la verdad es que sopla el viento cañón, y como estamos rodeados de árbol, de naturaleza, pues se siente como más el friecito. Por eso es que vengo con bufanda, con mi chamarrota abajo, traigo una sudadera. Venimos bien forrados, y a los niños también los forramos. Entonces ya llegamos aquí al parque. El parque que les menciono se llama Battersea Park, y como les menciono es uno de los parques más grandes de Londres. Hacen aquí muchos eventos. Tienen aquí un espacio donde tienen una tirolesa, tienen muchas actividades por hacer que algún día se los mostraré. Ahora venimos a lo del Bonfire, lo de la celebración. Hola, hola. Ahora venimos a lo de los fireworks que se llama Bonfire. Y bueno, pues esperemos que les guste, no se lo pierdan, y continuamos con más. Aquí ya venimos la familia y venimos con unos amigos también. Venimos a disfrutar el evento de los fuegos artificiales. Esperemos que disfruten el evento así como nosotros lo vamos a disfrutar. Es el sí, lo que les dije, está el mercadito, y pues bueno, vamos a ver. Hay un mercadito aquí, venden todo tipo de comida. Hay cortes de carne, hay café, hay pollo con papas fritas por aquí. Luego si nos vamos por acá, venden crepas y waffles aquí. By us this evening. Are you ready for the countdown? Here we go. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
el evento que la verdad que pareció más festival. Y aquí ya venimos a ver qué comemos. A lo mejor un cafecito porque ya está más friecito. Sorry. Miren, venden cafecito, donas. Aquí por ejemplo están vendiendo crispy dog wraps, que es como burrito de pato. Sí, burritos de pato o de pollo también. Por aquí venden hamburguesas. ¿Qué venden aquí? Crepas, café y waffles. Ahí venden fish and chips. Aquí más hamburguesas. Ay, pues ya acabó el evento, ya vamos de regreso a casa. Vamos pasando otra vez por Albert Bridge. Y miren, aquí a mis espaldas está el río Támesis. Miren qué vista tan hermosa tengo yo a mis espaldas. Y luego acá, de este lado también. Ay, la verdad es que fue un festival maravilloso. Los fuegos artificiales estuvieron espectaculares. El ambiente estuvo súper padre, estuvo perrón. La última vez que fui a ver los fuegos artificiales fue en Año Nuevo y me parece que fue en el 2013 o 14. Aparte de las hermosas vistas, pues también tenemos cosas muy originales como estas casas flotantes que se encuentran en las orillas del río Támesis. Y pues ustedes pregúntense, ¿será un lujo o será más barato vivir en una casa flotante? Y nos despedimos con esta vista. Les deseo que tengan un excelente día. Les mando muchos besos y abrazos y las mejores vibras. Cuídense mucho. Bye.